Hello ripengrang, namtokengama? Indake anga na·simango mingsa angni motmolani ba kema bi·atani ong·enga. Anga mijao na·simangna Assamni Chief Minister Meghalayako dabie man·miting somoiode Gopinath Bordoloi ong·engachim, uni somoio Meghalayako dabie man·baaha inenba anga na·simangna aganatmanaha, ua angni agananirang seataha. Iandake Assamko dabie man·miting somoiora uno mitingde ua Chief Minister ong·jachim, sakgipinsa ong·achim, ianode baita sakgipa ka·akaha, bongagipaosa, biade sagipasa, ua bongagipaosa, bini sakbongagipaosa Meghalayako dabieming man·achim ineming an·ching nikatna gita man·gen. Assam state-ko mai tarikoni man·chengaha, iakoba an·ching niatpiltaina, gualanirangko na·simango kema bi·an baksa. Assam state-kora 26 January 1950 bilsio man·aha. Assam state-ko 26 January 1950 bilsio man·baraha. Uni ja·mano Chief Minister ong·ara jasani ja·manosa Chief Minister ong·jok. Ua Chief Minister ong·ani tarikara February 11, 1946 bilsioni August 6, 1950 bilsiona Gopinath Bordoloi inggipa Assamko sason ka·angaha. Assamni gnigipa Chief Minister-ara Bishnuram Medhi inggipa. Bishnuram Medhi inggipa 9 August 1950 bilsioni 27 December 1957 bilsiona Bishnuram Medhi inggipa ua sason ka·angaha. Uni ja·mano gittamgipa Assamni Chief Minister-ara Bilmala Prasad Chaliha inggipa ong·a. Uara 28 December 1957 bilsioni 6 November 1970 bilsiona bia gittamgipa Chief Minister ong·e sason ka·angaha. Nikenbani brigipa Assamni Chief Minister-ara Mahendra Mohan Chaudhary inggipa. Mahendra Mohan Chaudhary-ara 11 November 1970 bilsioni 30 January 1972 bilsiona bia sason ka·angaha. Iandake bini bisong sakgnini somoion ia Meghalaya state-kode man·na nanga ineming an·ching chanchina gita man·gen. Ia Mahendra Mohan Chaudhary iani gisepo aro uni ja·mangipara Sarat Chandra Singha. Sarat Chandra Singhara 30 January 1972 bilsioni 12 March 1978 bilsiona biara Sarat Chandra Singha inggipa sason ka·angaha. Indiba man·na nangade hisape niode ia Mahendra Mohan Chaudhary inggipani somoion man·na gita ka·aka, chanchiani gitade mo. Indake an·chingara uni somoio Meghalayakora 21 January 1972 bilsio Meghalaya state-ko man·baraha. Ia Meghalaya state-ko man·barani tarikara ba Meghalaya Day-ara ba Meghalayani birthday-ara 21, 1972, 21 January 1972 bilsio Meghalayako man·baha ineming an·ching nikatna gita man·gen. Da·ode Meghalayako Assamo sason ka·chengaoni, Assam state man·chengaoni, Assam state-kora 26 January 1950 bilsio man·baa. Indakenbani da·ode Assamo Chief Minister ong·a gimikko hisapatode Assamo da·ode an·chingni Chief Minister baksa da·o hisap rike niode, da·o Himanta Biswa Sarma baksa hisape niode, da·ode Assamo sak 16gipa Chief Minister ga·akengaha. Ian da·o ong·enggipan 16gipa Chief Minister ga·aka. Iandake anga bang·a agansetanirangko dakatbea. Indiba angni agansetanirangna na·simang angko kema ka·pachina, na·simango anga motmolataniko on·paenga, na·simang sakantikon kema bi·atenga. Indake angni agananirango bang·a seatanirang, gualanirang bang·bea, indiba na·simang ang chingko nigija, Isol chingko nie kema ka·pachina na·simango motmolataniko dakpaenga. Iandake da·ode ia Assam basakoni state ong·chengaha, Assam state-ko man·chengaha. Iani giminara na·simang ma·sijok, Assam state-kora 26 January 1950 bilsio man·chengaha. Uni ja·mano Meghalayakora 21 January 1972 bilsio Meghalayako Assamoniko dabie man·baaha ineming an·ching nikatna gita man·gen. Ian dake Assamde Meghalayako dabie man·bachengaonide Gopinath Bordoloini somaioni da·ona sak 16-gipa Chief Minister ong·engaha ineming an·ching nikatna gita man·gen. Ian dake da·o sak 16 Chief Minister-ni ning·o President Rule Assamo changbri ga·akaha. Ia President Rule-rangara basako basako ong·achim, baita bilsio sawa Chief Minister-chi badia party-chi sason ka·baachim, na·simangna anga sulsul see mesokataniko dakgen, list-ko mesokatgen. Indiba anga poraiatnade somai bang·e nangani gimin poraiatjawaha. Na·simangna da·o ia video Assamni Chief Minister sawa sawa ong·bachengachim, badita tariko sawa ong·achim, badita tarikona iako na·simangna sulsul ia video mesokataniko dakenga. Andake na·simang angni gualanirangko kema ka·pachina, na·simang sakantion mol·molatenga. Unbaksana anga mingsa gualaniko dakaha. Aro Assam, Meghalaya dakgrik denggrikani ong·aha ineming agana, Assam Meghalaya dakgrik denggrikani ong·ja, ua somaio dakgrik denggrikanide ong·srangja. Indiba bang·a an·ching GSU-ni dilgiparangkon ba NGO-ni dilgipa ba ka·dilgipa dakdilgiparangko jail-rangona, lock-up-rangona chipataha. Indiba iako an·chingni public gita ba an·chingni a·song gita ba an·chingni chatrorang gita dake hunger strike-ko dakenbanina iamangko jail-o donaonikoba jokatpilna gita man·aha. Aro ia somairangode skango angni ma·gipa sagiba ia hunger strike-ko ban cha·paa ineming angni ma·sagiba angna basakoba golpoarango aganangronga. Basakobarangde sorokrango gari re·giparango tupengpilenbanina an·tangtang janggina kenpilgija sioba tangoba chinga Meghalaya a·dokko man·na nanga ingipachi skimenbanina ramarango, highway-rango gari re·bamitingrangoba tupengrongachimna, indiba uno miting police-rangba mamingkon dakjahana, ramao tupenga maiba dakgiparangkoba de·tome name donangenbanina, mol·mole donangenbanina, ka·sine re·angaiana bisong doka satani maming dakanikoba dakja ineming aisagi angna aganangako anga knarika, indiba baitana kakket ong·enggen, iarangkode angaba name ma·sina gitade man·jaha. Maina skangni chasongo aganrikgiparangkosan angaba aganatasan ong·aihane. Iakosan na·simango kema bi·an baksa nisogipa sakantiko mitelchote anga ia video-ko dontongna namnika. Nisogipa sakantikon mitela.